Hello, sgoilearan. Is NicPhàil air ais a' dol a dhèanamh video eile dhuibh. Nis, cuine agad mar sin, 's dòcha smaoineachadh mu dheidhinn na h-eòin. Tha seachdain ann airson a bhith coimhead airson eòin, eòin a-muigh anns a' ghàrradh, agus dè na h-eòin beaga a bhios sibh a' faicinn, faodaidh sibh a bhith a' sgrìobhadh sìos. Ach tha Miss NicPhàil a' dol a shealltainn rudeigin dhuibh a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha le pàipear is rudan 's le peant. Eun, ach chan e eun a bhios tu a' faicinn anns a' ghàrradh. 'S e peacock a tha mi a' dol a dhèanamh. Peacag. A bheil cuimhne agaibh? Seo agaibh peacag. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi a' cantainn siud ceart. Peacag, peacag. An eun, nach e peacock a th' ann co-dhiù. Agus tha Miss NicPhàil air pàipear, tha paper plate, so dìreach pàipear truinnsear, pàipear fhaighinn, agus tha mi air a pheantadh, tha peant gorm aig Miss NicPhàil, no liath, so pheant mi e, so rinn sinn sin. Seo agad far am bi na h-itean aice a' dol. An uair sin tha mi a' dol a, fhuair mi pàipear liath, 's tha mi a' dol a ghearradh a-mach cumadh an corp. So gearraidh Miss NicPhàil seo a-mach mar seo. Bidh mi luath, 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 mas urrainn dhomh. Timcheall, timcheall mar seo. Seo agad an corp aice, seallaidh mi dhuibh. An uair sin tha mi dìreach a' dol a dhèanamh cearcall airson an ceann. Airson ceann na peacag. Gearraidh mise seo a-mach, seallaidh mi dhuibh. Is dòcha gum bi spòrs agaibhse a' dèanamh seo. Chan eil, chan eil e gu diofar mar a bheil na dathan, tha seo gu faodaidh sibh dathan sam bith a chleachdadh. So steicidh Miss NicPhàil an corp agus an ceann air an truinnsear, mar seo. Ok, seallaidh mi dhuibh. Feumaidh mi am priot agam. Am priot agam an seo. Agus steicidh mise mar seo e. Steicidh mi agus an uair sin seallaidh mi dhuibh. Mar seo, so chan eil sibh a' faicinn dè tha mi a' dèanamh, tha mi a' smaoineachadh. Agus seo agad an ceann. A bheil sibh a' faicinn? Ok, so seo agad bodhaig. Bodhaig an peacag againn. Peacag againn. A-nis, tha mi a' dol a dhèanamh casan. So tha pàipear buidhe aig Miss NicPhàil. Buidhe. So gearraidh mi dìreach dà chas bheag a-mach. Dà chas bheag mar seo. Cha leig iad a leas a bhith mòr, so chan eil casan ro mhòr orra. Is faodaidh sibh dìreach gearradh beag a dhèanamh aig a' bhonn airson na casan aice. Agus dà ghearradh beag air an fhear seo cuideachd mar seo. Son na h-òrdagan aice, chan e h-òrdagan a th' air eòin ann ge-tà, nach e. Agus steicidh sinn seo. So gheibh Miss NicPhàil am priot aice, is cuiridh mi priot an seo, seallaidh mi dhuibh. 'S dòcha na casan aig Miss NicPhàil rud beag ro fhada, chì sinn. Seo na casan. Is a-nis tha sinn a' dol a dhèanamh gob. Gob. Is faodaidh sibh gob a dhèanamh buidhe cuideachd, so nì mi dìreach coltach ri trian beag. Gearraidh mi trian beag a-mach mar gob. Agus tha e gu math beag, feumaidh sibh a bhith faiceallach nach caill sibh e, tha e cho beag mar seo. Is cuiridh mi rud beag priot an sin cuideachd. Cuiridh mi an gob an seo. Sibh a' faicinn? Agus an uair sin, tha sinn a' dol a dhèanamh dà chearcall beag geal airson na sùilean, feadhainn bheaga, bheaga, bheaga. So dèan dà chearcall beag mar seo, gearr a-mach iad, tha pàipear geal. Is a-rithist, gheibh sinn priot, agus cuiridh sinn an dà shùil bheag mar seo. Cearcall beag, beag, na cearcall mòr, chan eil e gu diofar, dèanaidh sibhse rud a tha sibhse ag iarraidh, agus faodaidh sibh, leis a' pheant agaibh, spot bheag dhubh a chur am meadhan an t-sùil. A bheil sibh a' faicinn? Mar seo. Tha na casan aig an peacag aig Miss NicPhàil gu math fada. A-nis tha sinn a' dol a dhèanamh na h-itean. Cuimhnich gu dè th' ann an itean. Itean. Tha seo, feathers, na h-itean. Agus tha Miss NicPhàil a' dol a ghearradh a-mach cearcall uaine. So feumaidh mi am peann agam a-rithist. Tha mi a' dol a dhèanamh trì cearcaill. Trì cearcaill mar seo. Ok, agus gearraidh mi sin a-mach. Seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dol a dhèanamh. Cha leig iad a leas a bhith cruinn, cruinn, cruinn. 'S dòcha gum bi cruth U nas fheàrr. Tha Miss NicPhàil air cearcall a dhèanamh. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil Miss NicPhàil rud beag ceàrr, son chan eil iad buileach cruinn idir na rudan spray a th' air itean am Pig agad, a bheil? Right, gearraidh mise seo a-mach, seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dol a dhèanamh. Aon, dhà agus an uair sin trì. Chan eil e gu diofar mura bheil e dìreach, dìreach. Cearcall mar seo, tha mi a' dol ga steigeadh mar seo. Mar seo, bu chòir dhomh a ràdh. Ok, mar seo, sìos aon. Aon agus a dhà. Agus trì. So, gu bheil am fear seo rud beag ro bheag, am fear a rinn Miss NicPhàil. So, dìreach mar seo. Tha sibh a' faicinn? Trì. Chan eil iad ro dhìreach, ach tha sin ceart gu leòr. Ok, an uair sin, tha mi a' dol a dhèanamh feadhainn bhuidhe. So, nì mi trì eile. Rud beag nas lugha. Fios agaibh dè th' ann an nas lugha? A bheil cuimhne agaibh? Smaller, nas lugha. So, gearraidh Miss NicPhàil, tha trì bhuidhe a-mach. Agus seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dol a dhèanamh. Aon. Dhà. Agus trì. Cuiridh sinn priot air seo cuideachd. Priot mar seo. Agus priot eile air an dàrna fear. Agus priot eile air an treas fear. Agus an uair sin seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dèanamh. A bheil sibh a' faicinn? Agus a-nis, tha mi a' dol a dhèanamh dìreach trì cearcaill eile, trì feadhainn bheaga liath eile. Dìreach cus nas lugha. Smaller, cus nas lugha. Aon, dhà, trì. Agus gearraidh mi a-mach seo a-rithist, agus seallaidh mi dhuibh. Gearradh a-mach mar seo. Aon. Agus a dhà. Agus a thrì. Agus cuiridh sinn priot a-rithist air na spotan a tha seo. Agus seallaidh mi dhuibh dè tha mi a' dèanamh. Is priot eile. Bidh gun fhaic sibh am peac a tha seo, gun fhaic sibh cho brèagha 's a bhios i. Ceart a-nis. Seo am peac. Cha mhòr nach eil i deiseil. Cuiridh sinn cìrean air an ceann. So gearraidh Miss NicPhàil dhà no trì stoban beaga uaine mar seo. Aon. Dhà. Agus trì. Agus cuiridh mise, seallaidh mi dhuibh. Agus 's e cìrean a' Ghàidhlig air seo. Cìrean. Mar coxcomb, cìrean air a' cheann. Agus seo agad am peac beag agaibh deiseil. So faodaidh sibhse fear mar seo a dhèanamh le dathan sam bith a th' agaibh aig an taigh. Agus faodaidh sibh a bhith a' coimhead airson na h-eòin anns a' ghàrradh, faodaidh sibh a bhith a' coimhead airson Brù Dhearg, Robin, no lòn dubh, blackbird, no bigean beag, a sparrow, no chan eil fhios agam dè na h-eòin eile a bhios anns a' ghàrradh agaibh, bidh tòrr anns a' ghàrradh. Faodaidh sibhse a bhith a' coimhead an fhaic sibh dè tha anns a' ghàrradh agaibhse. Ok, sgoilearan, tapadh leibh airson a bhith ag èisteachd. Tìoraidh.